Lamunnya kita meninggalkan anak nang talih, talihah, lawanannya saleh inilah talih. Nang kada tapi tahu lawan masalah urusan agama, kada tapi tahu lawan masalah urusan kewajiban-kewajiban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan salah, kita pun bisa jadi bakal menjadiakan apa, kita pun bakal bisa mendapatakan imbasnya jua di akhirat. Di alam kubur dapat imbasnya sampai ke negeri akhirat. Karena pernah dalam riwayat, ada di antara seorang soleh nang, apa, didatangi oleh seorang pemuda. Jadi si pemuda ini datang ke wadah urang soleh, habaib urangnya. Hidup di zaman 90-an kalau kada salah waktu itu lah, masih di zaman sekitar tahun 90-an. Habibnya ini. Jadi seorang pemuda ini datang ke wadah Habib tadi bepadah, "Wahai Habib, ulun ada tamimpi. Tamimpi handak ziarah ke makam pekuburan abah. Tapi subhanallah, ketika handak memasuki gerbang tanah pekuburan, karena pekuburan umum, ketika handak masuk pintu pekuburan, apa, gerbang pekuburan ngitu, tercium bau busuk nang luar biasa. Semakin memaraki ke kubur abah, semakin menyengat bau busuknya tadi. Karena sudah niat hati handak ziarah ke kubur abah, sampai ke kubur abah, terdapat, ternyata dalam mimpi itu terdapat lawan si abah tadi, lawan arwah abah. Lalu ujar nang arwah abah baucap apa? Purunnya nak ikam bakalakuan di rumah. Ni gara-gara ikam nang bakalakuan nang kaini, abah disiksa di kubur nak ai. Apakah mimpi itu bisa dibenarkan, wahai Habib? Ujar siapa? Ujar si pemuda tadi. Lalu ujar si Habib tadi, memang aku minta engkau jujur, jar Habib, memang apa yang engkau lakukan biasanya di rumah? Ih, sekalinya si anak ni nih bebawaan lawan kakawanannya pesta di rumah peninggalan kuitan tadi. Mabuk-mabukan, judi, iya kah? Di rumah tersebut tadi. Lalu ujar Habib tadi, nah, sekarang seperti inilah, jar sidin, lamunnya ikam bujur-bujur sayang lawan kuitan. Ini satu di antara anugerah di sini ikam diberikan mimpi, alamat mimpi nang kaya ini, berarti ada teguran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamunnya ikam sayang lawan kuitan, aku pesani di sini lawan ikam supaya ikam ampih bakalakuan seperti itu. Dan kalau bisa malah kawan-kawan ikam nang biasa ikam ajak main di rumah, bawai taubat, maulid kah, baca maulid kah di rumah. Bakukumpulan, dirubah kebiasaan itu diganti dengan kebiasaan-kebiasaan nang baik. Lalu ujar si pemuda tadi, inggih Bib, insya Allah ulun laksanaakan. Lalu akhirnya melaksanakan dengan pesan si Habib tadi. Beberapa waktu ada pulang tamimpi dengan mimpi nang sama, handak ziarah ke kubur kuitan tadi. Tapi subhanallah, ini kebalikannya, mulai masuk gerbang pintu pekuburan, tanah pekuburan umum tadi, sudah mencium bau harum yang luar biasa. Limbah itu, semakin parak lawan pekuburan kuitan, semakin mencium bau harum nang luar biasa dan betamu lawan kuitannya dalam mimpinya tadi. Lalu akhirnya napa? Ujar nang kuitan, alhamdulillah nak, berkat ikam bakalakuan baik, abah diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang bisa duduk bersama dengan baginda Rasul di dalam kubur ini. Jadi setiap anak itu maadakan, apa, maadakan pembacaan maulid, ujarnya dalam riwayat itu lah, ketika maadakan bakumpulan lawan kakawanan, limbah itu membaca maulid di rumah situ, Nah, berkat pembacaan-pembacaan kebaik apa, amal-amal baik nang dilakukan anak tadi, di antaranya baca maulid segala macam tadi, ada kadang diberikan kesempatan duduk bersama Rasulullah di kubur situ, jarnya. Jar nang kuitan nih bekisah lawan si anak tadi. Dan pada suatu saat, ketika aku lagi duduk bersama Rasulullah di pekuburan ini, ujar siapa? Ujar nang abah tadi. Rasulullah hanyar duduk, limbah itu idin, permisi, karena ada satu di antara habaib nang handak meninggal dunia. Jadi ujar siapa? Ujar si abah tadi. Ketika aku duduk bersama dengan baginda Rasul di suatu masa, lalu Rasulullah idin handak menyambut ruhnya di antara cucunya beliau nang akan meninggal dunia. Karena memang dalam riwayat telah para ahli baitnya Rasulullah, para habaib, para syaraib itu lamunnya meninggal dunia, itu Rasulullah nang datang menyambut ruhnya. Karena apa? Pacucuan sidin sebenarnya, pacucuan sidin pang. Dalam riwayat seperti itu telah di antaranya. Dan ini tadi mbahnya duduk lawan abahnya si pemuda tadi satumat banar, langsung permisi. Kenapa? Karena handak menyambut ruhnya ada satu habaib nang bakal meninggal dunia. Dan subhanallah, limbah dapat mimpi nang kaitu tadi, handak mendatangi lawan Habib nang sidin, si pemuda datangi tadi. Dan si Habib tadi adalah peguruan oleh kuitannya pemuda tadi. Sakalinya mbahnya handak mengisahkan hasil daripada mimpi nang kedua itu, mendatangi ke rumah Habib tadi, ternyata Habibnya sudah meninggal dunia. Cuman nang pastinya napa? Di antara kisah tersebut tadi, nang nyata di antaranya dulu telah ketika kuitannya tadi bapadah pada suatu masa, dan masa nang disambatakan oleh kuitannya tadi rahatan duduk bersama dengan Rasulullah, jadinya hari Senin. Kemudian Rasulullah permisi izin karena ada di antara habaib nang handak meninggal dunia. Pas pulang ditakunakan, ternyata Habib nang peguruannya nang datanginya tadi meninggalnya pada waktu sesuai dengan masa nang disampaikan oleh abahnya tadi, yaitu pada hari Senin tersebut jua. Sekalipun kisah pemuda ini dalam kisahnya itu mimpi, tapi pintangan ada dalam mimpi tersebut tadi terbuat kisah Rasul nang, dan sesuai pulang kejadiannya bahwasanya Habib nang didatangi itu meninggal dunia. Jadi bisa dinyatakan mimpi nang didapat oleh si pemuda tadi itu bisa gambaran nang nyata di alam kubur kuitannya. Karena dalam riwayat nang lain ada di antaranya seorang orang soleh nang bermimpi lawan sahabatnya yang sudah meninggal dunia, itu mendapatkan kenikmatan nang luar biasa dalam kuburnya. Dengan sebab apa? Dengan sebab berkat anak nang hanya sakadar belajar membaca Al-Quran. Anaknya lah datang wadah guru belajar membaca Al-Quran, Fatihah, hanyar bermula belajar Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, itu dapat sudah ganjaran kuitan nang di kubur. Jadi seakan-akan apa? Transfernya itu otomatis. Ketika kita sebagai anak melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah, termasuk di antaranya kita melakukan salat subuh berjamaah, kemudian duduk majlis nuntut ilmu agama sampai isyraq ini, transferan ganjaran pahala nang kita lakuakan saat ini otomatis dikirimakan oleh malaikatnya Allah ke kubur kuitan kita. Beniat kada beniat, ya kah? Kita hadir nih ke majlis-majlis kebaikan seperti ini. Kalau misalnya kada beniat, ya Allah, sampaiakan pahala kebaikan ulun ini ke kubur abah mama ulun. Kada beniat seperti itu, ya tu dikirimakan, ditransferakan oleh malaikat pahalanya gasan kuitan kita. Apalagi kita niati, ya Allah, ulun handak hadir majlis kebaikan saat ini. Tolong sampaiakan ganjaran pahalanya gasan abah mama ulun. Maginnya ai bapadah nang minta nang kaya itu. Ketika kita kada bapadah minta aja, otomatis, ya kah, dikirimakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan secara logikanya pun, ketika kita berkelakuan baik, ya kah, kita nih berkelakuan baik, kuitan nang sudah meninggal dunia gin kadang dipuji urang. Untungnya ai si anak anu itu jar, untungnya ai arwah si anu ngitu, kenapa? Anaknya baik banar, bagus banar kelakuan. Iya kah? Padahal kita sudah meninggal dunia, tapi meninggalakan anak nang baik tadi, arwah kita masih alhamdulillah ada nang memuji. Dan sebaliknya, ketika kita meninggalakan anak-anak nang soleh, solehah tadi, misalnya berkelakuan nang kada waras tadi misalnya, otomatis kita nang meninggal dunia gin bakal disambat urang jua secara nyata. Ruginya leh jar si anu ngitu beisian anak nang kaitu. Kasian aja pang jar inya dikubur. Hah? Nah, jadi tinggal kitanya aja lagi nang kaya apa. Handak meninggalakan anak-anak kita nih, handak meninggalakan anak nang soleh kah atau nang toleh kah? Nah, supaya kawa menjadiakan anak-anak nang soleh, maka kita arahkan dalam masalah urusan kebaikan. Dan pengarahan tersebut kada cukup cuman dengan perintah banar aja lamunnya kita kada memberikan contoh nang baik. Misalnya, anak disuruh ka langgar, kita batinggal di rumah. Ya kah? Nak, ka langgar gin nyawa. Anaknya ja nang disuruh ka langgar, kuitannya pang di rumah. Jangan harap mau hasil bagus lamunnya kita sebagai kuitan kada membimbing secara langsung. Nak, kita ka langgar.